Михаил Игнатьев информаци кунне Шупашкарти предприятисенче ирттерчӗ. Кризис витӗм кӳмен-и, ҫынсене ӗҫсӗр тӑратса хӑварас хӑрушлӑх ҫук-и? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫак ыйту хуравӗсене шырарӗ. Водоканалра паян пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫи вӑтамран 20 пин тенкӗпе танлашать. Кунта сменӑпа талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Шыв тасалӑхӗ ҫын пурнӑҫӗпе сывлӑхне витӗм кӳрет. Ҫакӑн пирки Михаил Игнатьев информаци сехечӗ вӑхӑтӗнче каларӗ. Ӗҫченсене хулара ача сачӗсем уҫасси, трактор тӑвакансен керменӗ хыҫӗнчи лаптӑкра парк йӗркелесси кӑсӑклантарчӗ. Михаил Васильевич ку ыйтусем тавра ӗҫленине ҫирӗплетрӗ. Ача сачӗсене хута ярас программа малалла та пулассине пӗлтерчӗ. Ун хыҫҫӑн республика ертӳҫи «Электроимпульс» предприятие ҫитрӗ. Кунта лифт валли тӗрлӗ пайсем туса кӑлараҫҫӗ. Кнопкӑсенчен пуҫласа лифтсене ертсе пымалли шкап таранах. Вӗсене тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне, Индирен Кубӑна ҫитиех ӑсатаҫҫӗ. Электроимпульсра вӑтам ӗҫ укҫи 30 пине яхӑн. Кунта 140-е яхӑн ҫын вӑй хурать. Лифт пайӗсене Раҫҫейри пысӑк хуласене ӑсатаҫҫӗ, унта лифта пуҫтараҫҫӗ. Лифтсене кӑларма пулать. Ӑна валли пирӗн лайӑх, ӑслӑ, пултаруллӑ, маттур предприниматель тупмалла. Вӑл предпринимательсем хӑйсене валли производство валли майсем тупрӗҫ пулсассӑн, Пирӗн пур Лапсар зонинче, Шупашкартан инҫе мар, ытти ҫӗрте производство валли пӳлӗмсем. Вӗсене паянхи куна кам хӑйнин ҫине оформить тунӑ, собственность тепӗринче, хайпӑрхӑрлӑх, вӗсем паянхи куна йӗркеллӗ усӑ кураймаҫҫӗ. Доллар ӳснӗ май ӗҫ чакнӑ. Мӗншӗн тесен кунта ытларах ют ҫӗршыври пайсемпе усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫей производителӗсем вара кун пек техникӑна кӑларма хальлӗхе хатӗр мар. Анчах ку аталанма май пуррине ҫирӗплетет ҫеҫ. Ют ҫӗршыври продукцие хамӑр тӑрӑхрипе улӑштарассине мала хунӑ май, тен, ҫывӑх вӑхӑтра ку енӗпе ӗҫлекен те тупӑнӗ. Ҫитес кунсенче, акӑ, Шупашкарта автомобиль промышленноҫӗ валли ятарлӑ кабельсем кӑларма пуҫлӗҫ. Яппун компанийӗ Раҫҫейри хӑйӗн пӗрремӗш лапамне пирӗн патра уҫать. Ӗҫ лаптӑкӗсем хатӗр, оборудование хута ямалла ҫеҫ. Кунта 200 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Шалӑвӗ лайӑх пуласса шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов.